hti nga ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 9 kaji 14 kaw na 17 hta na rai nga ai. Dai hpang Yawhan Baptista a sape ni shi kaw sit sa nna, anhte hte Hparishe ni gaw lusha gam gam di ga ai. Na sape ni mahtang hpa majaw lusha n gam ma ta? ngu san ma ai. Yesu shanhte hpe htan let, hkungran poi kaw du nga ai manam ni gaw, la ningnan wa shanhte hte rau sha anga nga dingsa, shanhte shayung shayawt na ma a ni? Rai timung, la nnan wa hpe shanhte kaw na woi la kau ai nhtoi ladaw du wa na ra ai. Dai shaloi shanhte lusha gam na ma ai. Palawng dingsa hpe garai n htun lu ai sumpan chyen ni hte kadai mung n kaba ga ai. Shing di yang, dai kaba da ai sumpan chyen gaw palawng dingsa hpe gang je nna, je mat ai shara gaw grau sawng wa na rai nga ai. Tsabyi tsa hku nnan hpe mung, shanhpyi ndum dingsa ni hta kadai mung n bang ga ai. Shing di yang, shanhte ndum ni kapaw ga nna, tsabyi tsa hku mung hkaw mat, shanhpyi ndum ni mung hten mat na rai nga ai. Tsabyi tsa hku nnan hpe gaw, tsabyi ndum nnan ni hta she bang ma ai rai nna, dai lahkawng yan hpe a kaja sha kyem da lu na rai nga ai, ngu nna sang lang htai dan wu ai. Dai ni na kabu gara shiga kaw na hpa sharin la lu na kun? Anhte a prat hta Yesu nga taw sai shaloi, anhte gaw tsabyi ntsin htung nnan zawn rai nga sai hpe anhte sharin la lu ga ai. Shanhpyi namtau nnan gaw kaja nna ngang kang nga ai. Dai hta tsabyi ntsin nnan ru bang ai shaloi, tsabyi nsa hpe hkam sharang lu ai. Anhte a prat hta Yesu nga sai shaloi, dai zawn byin wa ai. Anhte a prat hta hpa manghkang ni byin wa tim, anhte hkam sharang lu ai. Anhte a prat hta Yesu nga ai majaw, kadai mung manghkang mung gade yak hkak tim, anhte hpe n jahten kau lu ai. Anhte law malawng gaw Yesu a matu aten n lu jaw ai majaw, shi nga ai hpe hkam sha na matu grai yak nga ai. Anhte gaw Yesu hte aten n jaw ai rai tim, kaga lam ni a matu aten jaw na grai loi grai mai nga ga ai. Anhte nkau mi gaw prat hta yak hkak ai lam law law a majaw, Yesu hte rau nga nga na aten nau n lu ai ngu pyi myit la chye ga ai. Rai tim, kaga lam ni a matu aten gara hku lu ai kun? Ga shadawn, hpa majaw Facebook a matu hte kaga mungkan lam ni a matu aten hpe jai lang ai hte jahtum nga ga ai kun? Anhte Facebook hte kaga mungkan lam ni a matu aten lu ai rai yang, anhte hpe asak jaw ai Yesu a matu hpa majaw aten n lu jaw ga ai kun? Ndai lam gaw, ya aten, dai ni anhte a aten na paradox ngu ai mabyin rai nga ai. Anhte gaw Yesu a matu aten n lu tim, kaga mungkan lam ni a matu aten hpe anhte lu jaw ga ai. Na a htawm hpang prat hpe madung tawn nna, ningmu nnan ni hte kaja ai ningmu ni lu mayu ai rai yang, Yesu hpe na a prat de shang wa shangun u. Ndai mungkan lam ni hpe ra sharawng ai majaw, shi hpe na a myit masin hpe hkum pat da u. Dai majaw, hpang jahtum e nang hpe grau nna yak hkak ai lam ni hte dip sha ai lam ni hta lai nna, hpa mung n jaw lu na re. Dai re ai majaw, dai ni anhte yawng hkra gaw Madu Yesu Hkristu hpe aten jaw ai, shara jaw ai nga yang, anhte hkrum sha nga ai mayak mahkak manghkang lam ni gaw, anhte kaw na Madu Yesu la kau ya na teng sha rai nga ai.